Selâm aleykum, sayğılı din qardaşlarımız, ümmetimizniñ bir parçası olğan aziz qırımtatar halqı! Ramazan ayı rahmet qapılarını açtı. Biz ise qalplerimizniñ qapılarını Allahnıñ soñsuz sevgisine ve feyzine açmağa ve bir-birimiznen paylaşmağa azırlandıq. Bedenlerimiz sabırğa ögrenir eken yüreklerimizde irmağı olğan Ramazan sevinçi közlerimizden aqsın. Bu sevinç bir-birimizge yetişsin ve göñüllerimizni ohşasın. Tutqan orazalarıñıznı Yüce Rabbimiz qabul eylesin. Sayğılı seyircilerim, Ramazan bereketi programmasında bugün bizler Ramazannıñ üstünligi aqqında subetleşecekmiz. Bu mevzunı bizge açıqlamağa İlyas oca Abdulla yardım etecek. Selâm aleyküm, İlyas oca. Aleyküm selâm. Belli olğanı kibi, İlyas oca, biz şimdi mubarek Ramazan künlerini yaşaymız. Yani, bilemiz ki, Allahtan berilgen er bir aylar pek müimdir. Yani, bu aylarnıñ arasında nasıl bir aylar ayrı bir emiyetke malikler? Bütün maqtavlar, bütün hamdü senalar Allaha olsun. Men şaatlıq etem ki, Allahtan ğayrı ibadetke lâyıq olğan Tañrı ilâh yoq ve Muhammed Onıñ peyğamberi, peyğamberi, elçisi ve quludır. Sayğılı seyirciler, sayğılı din vatandaşlar, qardaşlar, şunı bilmek kerek ki, Allah'ın merhameti soñsuzdır. Allah'ın nimetleri, Allah'ın bahşışları toqtamadan er zaman bir-biriniñ artından kelip otura, bizlerge kelip otura. Onıñ içün Rabbimiz, Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde, Ve in tauddu ni'metallahi la tuhsuha, dey ki, Allah'ın nimetlerini esap etecek olsañız, sayıp bitiralmazsıñız. Siziñ sualiñiz pek yahşı. Kerçekten Rabbimiz bazı insanlarnı, bazı yerlerni, mekânlarnı, bazı vaqıtlarnı seçip, saylap, başqalarına köre üstünde qoya. Misal içün, misal olaraq, episi mekânlardan Mekkeni seçti Rabbimiz, episi insanlardan peygamberlerni seçip aldı, episi afta künlerden cuma kününi seçip aldı ve episi aylardan Ramazan ayı da seçip aldı. Allahnıñ büyük nimetlerinden bu bizlerge hususiy vaqıtlarnı bağışlaması. Bu vaqıtlarda bizim ibadetlerimiz müim bir yer ala. Alla, Allahu Teala daa çoq, daa ziyade bol-bol bizim günahlarımıznı afu ete. Ve bizim sevaplarımız daa çoq bol-bol yaza. Allah'ın bizge bağışlağan eñ büyük vaqıtlardan biri bu çoq beklenilgen musafirimiz Ramazan ayıdır. Allahu Teala bu ay aqqında, Şehru Ramadanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâs ve beyinâtin minel hudâ vel furqan. Bu Ramazan ayıdır. Ramazan ayı insanlar içün hidayet köstergen, doğru yolunı açıq-aydın añlatqan ve aqiqatnen yalanı bir-birinden ayırğan Quran endirilgen aydır. İlyas oca, biz mevzumıznı devam etermiz. Rejissörlarımız ayta ki, şimdi endi iftarnıñ vaqtı keldi. Şunıñ içün, sayğılı seyircilerimiz, ezandan soñra biz tekrar mevzumıznı devam etermiz. Tutqan orazalarıñıznı Allah qabul etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber! Allahu Ekber, Allahu Ekber! Eşhedü en la ilahe illallah! Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden. Rasulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felâh. Hayya alel-felâh. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Allahım, Seniñ rizañ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña güvendim. Seniñ rızqıñ ile orazamnı açtım. Ramazan ayınıñ yarınki orazasına da niyet ettim. Artıq menim keçken ve kelecek günahlarımı bağışla. Amin. Sayğılı seyircilerimiz, bugün bizler Ramazan üstünligi aqqında subetleşemiz. Bundan da ğayrı, sizler de bizge qoşulıp, telefonlarnı aça bilesiñiz. İlyas oca, nevbetteki sualim olacaq, yani siz añlattıñız, nasıl müim seviyede Ramazan ayı. Bilemiz ki, Ramazan ayında Quran endirildi ve bu elbette ki nafile degil. Bu aqqında biraz tafsilâtlıca añlatıñız. Elbette, Ramazannıñ eñ büyük faziletlerden, eñ büyük üstünliklerden biri Quran Kerim bu ayda enmesidir. Quran Kerim Allahnıñ sözü, Allağı, Allahnıñ kelâmıdır. O, yaratılğan bir şey degildir. Quran, bu kökteki Ramazan ayında, Qadir gecesinde kökteki Levhul Mahfuz degen kitabından köklerden aşadakisine, eñ aşadakisine endirilgen. Soñ meleklerden eñ büyügi, Cibrail aleyhisselam, Allahtan eşitip, diñlep, parça-parça, ayet-ayet, sure-sure Peyğamberimizge, Peyğamberimizge, Peyğamberimizge Qurannı yetkizdi. Soñ Peyğamberimiz adamlarğa yetkize ve añlata edi. Sayğılı seyirciler, şunı da qayd etmek kerekmiz, yalıñız Quran Kerim degil, Allahnıñ başqa kitapları bu mubarek ayda endirilgen edi. Hadis-i şerifte, Unzilet suhufu İbrahim evveli leyletin şehri Ramazan, min şehri Ramazan, İbraim saifleri Ramadan ayınıñ birinci gecesinde endirilgen edi. Tevrat, altıncı gecesi, İncil, on üçünci, Zebur, on sekizinci gecesi ve Quran-ı Kerim, 24-nci gecesinde, Qadir gecesinde endirilgen ediler. Quran Allahnıñ eñ büyük bahşıştır. Bizge, bizlerge eñ büyük bahşıştır. Bu muqaddes kitap bizlerge diniy ve dünyaviy faydalarını ögrete. Eki dünyada baht ketirgen, nimetli söz, sözlerni söylegen, doğru yolnı yañlış yoldan nasıl olğanını, qaysı olğanını bildire. İlyas oca, mına siz añlattıñız, nasıl qaviy bağ bar Ramazan ve Quran arasında, nasıl bir qaviy bağ bar. Yani bu bağ bizim ibadetlerimizge nasıl tesir ete bile? E, şübesiz öyledir. Ramazan ayı. Ramazan ayında bizge berilgen qıymetli vaqıtımıznı Qurannı oqumasına, Qurannı ögrenüvine biz bağışlamaq kerekmiz. Ve Qurannı oqumaq tek, yalıñız oqumaq, yalıñız ezbermek, ezberlemek degil de, onıñ manasını añlamaq, bu manasınıñ etrafında fikir yürsetmek tırışmağa kerekmiz. Onıñ içün Quranğa bu ayda bir büyük diqqat ayırmalımız. Eger musulman ümmeti rehberlik olaraq Qurannı öz közünde tutsalar, onıñ emirlerine sarılsalar, Alla, Allahu Teala bu ümmetine çoq-çoq sevaplar yazar ve Allahu Teala bu ümmetini diger ümmetler köre yüksekleştirir. Çünki Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, bağışlañız, ayttı ki, Hayrukum men teallemal Quran, men allemal Quran, men teallemal Quran ve allema. Sizden eñ iyisi Qurannı ögrengen ve başqalarına ögretken birisidir. Ne güzel. İlyas oca, ya Ramazan üstünligini daa nasıl tarafları bar? Degerli degerli seyirciler, birinciden, Ramazan ayı cümertlik ayıdır. Cümertlik ayıdır. Peygamberimiz, aleyhi-salâtu ve-selâm, bütün insanlardan eñ cümertli adam edi. Amma Ramazan ayında Başqa vaqıtlarğa köre o daa çoq cümertligini köstere edi. Onıñ içün bu ayda, bu, bu ay, bu ayda biz fuqarelerni, fuqarelerge, muhtaclarğa sadaqalar davramaq kerekmiz. İm, öksüzlerge imdat qolunı uzatmaq kerekmiz. İftalarğa, adamlarğa iftalar aşatmaq kerekmiz. Ekincisi, ekinciden, Ramazan ayı Allahnıñ çoq añma ayıdır. Çoq añma ayıdır. Üçünciden, bu ayda günahlarımızğa Afu soramaq, Allahtan afu soramaq, tevbe-istiğfar etmek ayıdır. Allah tevbe etkenlerni pek sever. Allah afu etmege sever. Dörtücinden, Ramazan ayında Allah bizim dualarımıznı bol-bol qabul ete. Yani dualarımızğa cevap bere. Onıñ içün, onıñ içün sayğılı seyirciler, Başımızğa tüşken müsebetlerden qurtulmaq istesemiz içün epimiz, qart, yaşlar, büyükler, balalar, epimiz can-yürekten Allağa yalvarayıq. Allah epimizge, Allah cemi musulmanlarğa yahşılıq bersin. Bu ay sevap aydır. Bu ay Quran oqumaq, Quran ögrenmek, Namaz qılmaq, oraza qılmaq aydır. Bu ay insanğa küçük, ufaq amelge içün büyük sevaplar almağa, qazanma fursat açıla. Ramazan ayı başlağanda Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm sahabelerine Ramazan keldi, Ramazan keldi dep quvandıra edi. Hadis-i şerifte, Qad caakum Ramadan, şehrun mubarak, iftaradallahu aleykum sıyamahu, Sizge mubarek Ramazan ayı keldi, Allahu Teala bu bu Ramazan devamında oraza tutmaq emir etti. Tuftahu fihi abvabul cenna, Cennetiñ qapıları açıla, ve tuğaluqu fihi abvabu cahim, Ve ceennem qapıları yapıla. Ve tuğalü fihi şeyatın, ve şeytanlar zıncırlarğa qoyula. İlyas oca, mına siz ayttıñız mubarek aqqında, biz daima aytamız, mubarek Ramazan ayı. Yani mubarek bu ne demektir, vot qısqadan tarif etiñiz. Mubarek arap tilinde bir de bir bir şeyniñ bereketli olğanını bildire. Hayırı bol, hayırı çoq, hayırı bitmez, tökünmez demektir. Peyğamberimiz, Peyğamberimizniñ sözlerinden böyle bir hulâsa çıqarmaq mümkünmiz, Bütün ay devamında er an, er kün Allahnıñ bağışlanğan lütfini, merhametini, nimetlerini köremiz. Ocam, subetimiz soñuna keleyata, yani bizim seyircilerimizge soñ olaraq ne aytar ediñiz? Sayğılı seyirciler, hadis-i şerifte Peyğamberimiz, Peyğamberimiz aleyhi-salâtu ve-selâm ayta, bu mübarek ayda Allah'ın Ramazan ayında er gece ateş, cehennem ateşinden qurtulğan adamlar bar. Siz aqılıñızğa ketirip baqıñız, er gece Allahu Teala bazı insanlarnı bağışlay. Şimdi bir insan zindanda çoq yıllar devamında azap çekecek, bir cezasını sürme üküm çıqarılğan. Lâkin künlerden bir kün haber, quvançlı bir haber kele, sen serbestsin, sen bu zindandan çıqacasıñ, sen afu etildiñ. Onı quvançlı, onıñ, bu insannıñ quvançını ne qadar büyük olur, tüşünesizmi? Ya bu hadiste Türmeden, bu zindandan qurtulmaq meselesi degil de, o cehennem ateşinden qurtulışı meselesi de. Oña nasıl quvanmaq, nasıl quvanmayıq? O şeyge nasıl naik, nail olmağa tırışmayıq? Allah epimizge dünyada ve ahirette eyilik bersin. Başlarımıznı cehennemden qurtarsın. Dualarımıznı, orazalarımıznı, namazlarımıznı qabul etsin. Başımızğa tüşken müsibetlerimizden qurtarsın, günahlarımıznı afu etsin. O, bağışlayıcıdır, merhametlidir. Sağ oluñız. Amin. Çoq çoq sağ oluñız, İlyas oca. Allah sizden razı olsun. Sayğılı seyircilerimiz, bizler ise programmanı devam etemiz ve Ramazan coşqunlığını is etmek içün bizler Qırımnen de bağlandıq. Bizim bağımızda Zore oca Ümerova. Selâm aleyküm, Zore oca. Ramazan ayı hayırlı olsun. Aleyküm selâm, canım. Sizlerge de hayırlı olsun. Epimizge Ramazan ayı hayırlı, faydalı ve mubarek olsun. Amin, çoq sağ oluñız. Zore oca, Qırımda nasıl Ramazan başlandı, yani etrafta nasıl müit sezile? Qırımda, Allah'a çoq şükürler olsun, bizler, canım, Aqmeçit şeeri, Borçoqraq qasabasında yaşaymız. Bu sene çoq insanlar, kim ömründe birinci sefer orazanı tutmağa başladı, öyle soyları çoq qoşulğanlar bar. Soñ tünevin birinci künü bizim camimizde öyle muabbet cemaatımız bar da, birinci künü 150 insanlıq İftar oldı camide. Elbette, canım, İstanbulda, Türkiyedeki, Arabistandaki dayın böyle bir devlet seviyesinde yoq, amma cemaatımız muabbet ile olıp, inşallah, Ramazan ayını güzel keçirme ümütimiz bar. Maşallah, qabul, Allah qabul etsin. Zöre ocam, siz Ramazan ayını devamında nege daa çoq emiyet beresiñiz? Biz Ramazan ayında, canım, Allah sizlernen razı olsun, pek güzel şeyler añlatasız, maşallah. Çoq güzel şeyler eşittik şimdi ocadan. Biz, daa bilesiz nege, oraza tutqandan ğayrı, Men, bizler evimizde böyle bir ne azır yaptıq, Ramazan ayında yapılacaq işler. Ve onı buzdolapqa qoydıq. Epimiz köremiz ve yapamız. Oraza tutqandan ğayrı, canım, elbette namazlar bar. Ramazan ayında teravih namazı qoşula, bu qadınlar içün de. Qadınlar da yapa olur teravih namazını. Soñ Quran oqumaq. Canım, şimdi añlattıñız Ramazan ayınıñ güzelligini de, bilesiz, daa nesi bar? Er bir yapqan ibadet içün, er bir hayırlı iş içün Allah Taalâ Ramazan ayında, tek Ramazan ayında yetmişten yedi yüzge qadar savabını bere. Ve elbette, Quran oquğan insan er bir arif içün yetmişten yedi yüzge qadar arif içün savap yazsa, biz bunı qaçırmamız, Quran oquymız, canım. Oqumaq bilmegenler ögrenmek mümkün, ya da tefsir deyler, perevod smısla Korana, añlağan tilinde oqumaq mümkün. O bizim muqaddes kitabımız, biz onı bilmek kerekmiz. Zikir etmek çoq yapamız. Zikir etmek, baqıñız, Subhan Allah, Alhamdülilâh, Lâ ilâhe illâllah, Allahu akbar, Lâ havle ve lâ quvvate, şimdi beş zikir yaptım, menim içün cennet bağçasında beş terek saçtım. İşte bunı biñlernen aytmaq mümkün, kerek. Sadaqa bermek, Elmazçığım, o pek güzel şey. Soñ iftar etmek. İftar etmek özümiz endi er kün yapqanımız, amma misafir davet etip, başqasını başqa ibadetli, orazalı adamlarnen aşatsaq, Allah men aytqan yetmişten yüzge qadar sadaqa yazacaq. 5000 bar da, on adam çağırayım, bitecek aqça, qorqmañız. Yoq, yetmişten 350 ruble qoşulacaq ve ziyade. Soñ, İslâm bilgini ögrenmek, o da ibadet, canım. Ögrenmek, bilmek, oqumaq, bu da orazada yapılsa çoq güzel. Soñ, ana-babalarğa, balalarımızğa güzel davranmaq. Güzel davranmaq, canım, o balam ayaqqap, ayaqqap alayım, anama, babama barğanda bir şey alıp barayım. O sadece bunen bitmey. Yoq, o pek-pek az. Birinci, canım, ana-babalarımızğa, balalarımızğa biz olarnı ürmet etkenimizni, sevgenimizni bildirmek kerekmiz, aytmaq kerekmiz. Anaçığım, babaçığım, men sizlerni pek sevem. Balalarımızğa, şimdi bilesiz ne aqlıma tüşti? Saudiyada yedi-sekiz yıl evelsi Eki doğmuş ağa, qardaş mahkemege berdiler bir-birini. Bilesiz neçün? Ne içün? Büyük ağası evli, anasını baqa. Kiçik qardaşı, o da endi yigit, başqa memlekette oqudı. Evine qaytqan soñ, ağası bermey anasını baqmağa. Men baqacam anam, dey. O sebepten kiçik qardaşı ağasını mahkemege berdi ve qadiy mecbur oldı olarnı çezmege, o ananı kim baqacaq? Yazıqlar olsun, bizde öyle oğullar az. Soñ, daa neler mümkün? A, eñ evelâ, canım, eñ evelâ çoq-çoq dualar etmek kerekmiz. O, musulmanlarnıñ bir silâhıdır. Birinciden, elbette, bizni doğurğan ve östürgen ana-babalarımız içün, qolum-qomşu, soy-sop içün, özümizni af etmesi içün o iç boldurmayıp, qızğanmayıp çoq dua etmek kerekmiz. Ve bu mubarek künlerni qaçırmayıp, şimdi isteyim öyle bir ricada bulunmağa epimizge, İç bir vaqıt unutmayıq, apishanede bizim vatandaşlarımıznı, olarnıñ balaçıqlarını, olar içün de dua eteyik. Milletimiz içün, Vatanımız içün biz epimiz muhtacmız Allahnıñ yardımına. Biz böyle dualarnı er kün ve çoq, pek çoq dua etmek kerekmiz. Soñ, canım, Qadir gecesi bar, mubarek Ramazan ayında oña azırlıq körmek kerekmiz. Soñki on gecede nedir o Qadir gecesi, nasıl onı ibadetnen keçirmege kerek, inşallah siz özüñizniñ güzel programmañızda onı añlatasız, amma onı bilmek kerekmiz. Şimdi 20 kün uçar ve Qadir gecelerini qıdırmaq kerekmiz bizler. Bayramğa azırlanmaq kerek. İşte, o qadar çoq işimiz, Elmaz qardaşım, bir ay az bizge. E, kerçekten de bir ay az bizge, biz daima ibadetlerde bulunmaq kerekmiz. Zore ocaçığım, çoq sağ oluñız biznen bağlanğanıñız içün. Allah bütün ibadetleriñizni ve orazalarıñıznı qabul etsin. Allah Teala sizlerge de yardımcı olsun, bütün milletimizni, milletimiz içün, Vatanımız içün bu Ramazan ayı güzellikke irişmek içün bir vesile olsun. Amin. İnşallah, iç bir vaqıt Allahtan ümütimizni kesmeyik, inanayıq ve körersiz, er şey güzel olacaq. İnşalla, biz epimiz duvacımız ve güzel-güzel ğalebelerge inşalla irişirmiz. Çoq sağ oluñız, Zore ocam. Sayğılı seyircilerimiz, bizim programmamız endi soñuna kele yata. Bizler ise, Zore oca aytqanı kibi, bizim mabuslerimizge dualar oqumaq kerekmiz ve daima birlikte olmaq kerekmiz ve inşalla büyük ğalebelerimizni biz elde eterik. Yarın 20:30da körüşmek üzre. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ, alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalıñız Saña ibadet yaparmız, Senden yardım istermiz, bizge doğru yolnı köster, lütf ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey Allahım! Sen Qadirsiñ, er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım, bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim! Bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol.